Ei, Faru, baka dyaso. Odi, odi, mi na Gino Viens vanuit USA, New Jersey, live. Meki un kamera doro na ini oso. En mi kan fersteri un alamala tide tu anga a moi fu a konfo tori. En mi wani taigi unu taki a konfo tori disi e go doro. Un no e lon gi en, un no e sani fu en. Ma fosi mi go doro, mi wani bari ala sma den wan san friyari tide. Mi e fersteri un alamala anga bigi dei tide. Den wan san abi sari, san abi dede ini famiri, mi e kondoleri un alamala. Anga den wan san siki, mi e wensi un alamala beterschap en un kon betre es'esi kon baka na mindri den lobiwan fu unu. En mi e bari den famiri fu mi san de abra watra, san de Sranan, un alamala mi e bari odi, mi e bari mi mama wan bigi odi fu dya uit, mama Rosi, mi e bari wan bigi odi tapu Kweklus. En fu dya uit mi e bari misrefi wan bigi odi bakana. Mi no sabi efu brada Kenneth Ridderwald o kon ini a program tide. Mi e luku fu si en tide baka ini a program. En mi wani taigi unu taki, mi wani taigi unu tu dati a konfo tori disi fu unu na wan tori fu san ben de yari, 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 yari bifo, bifo libisma, bifo unu san ben de, den bigisma fu unu fu Afrika tyari en kmopo kon na Sranan. En a so ala den wan san kmopo Afrika leki slaaf go na ala den kondre anga den eilanden. En den waka anga den konfo nanga den. En mi e tyari a boskopu disi gi unu tide ini a bakana. En mi e power ala sma san e hori a konfo sani disi tranga. Maar un no fergiti dati a konfo sani disi a no wan sani fu wan sma kon poti en tapu unu. Nee, a konfo sani disi na wi. A no taki wan sma brainwash un poti a sani ini un ede. Nee, a sani disi na san den sma fu unu leki fa mi ben taki en kmopo na Afrika kon tyari en kon gi unu. En mi o taigi un wan sani tide, san un mus sabi, taki a konfo sani no e moksi. Wan furu furu a de so taki sma wani moksi na konfo sani anga tra geloof. Maar yu no kan moksi a konfo sani anga tra geloof. Yu sabi toch, yu no kan du en. A no, is not, a no de mogelijk, a no kan, yu no man moksi a kerki sani anga konfo. Want efu yu go a kerki, den man e leri dape taki den tra geloof san de a no bun, den geloof na a sani. Den man no e moksi den geloof kon na wan, den man no e moksi moslim kon ini a Kristiani, den man no e moksi a Hindoeïsme ini Kristiani, den man no e moksi a Judaïsme kon ini a Kristiani, den man no e moksi a Boeddhisme ini a Christianity. Dan fa yu kan go e moksi konfo anga Kristus sani? Fa? Is onmogelijk. Dan mi wani taigi un dya uit tide, taki na a tori dati san yu e yere sma e taki, èn sma lobi taki en, èn sma e go e prei konfo sma tide, tamara den e prei Kristen sma, èn te den e taki konfo sani den e taki a tori over a Bijbel tori tu. Tra sma e taki taki a Bijbel anga disi na a sem. Nee, a no de mogelijk. Yu no kan moksi na kerki sani anga a Kristens geloof. Yu no kan moksi a konfo sani anga Christen geloof. Yu no kan du a sani, a sani dati, dati onmogelijk. Yu sabi toch. Daarom mi o taigi unu, un no moksi unsrefi, un no bruya unsrefi, un no meki sma denki dati un a kerkisma, ma dan in werkelijkheid un a konfosma. Maar un wani meki sma denki taki, ei, yongu, ma Christian tu yara, want, you know. No, a sani no de so, bra. Sisa nanga brada, a sani no de so. A enigste sani san de na a Kristus sani. No wan tra sani no, a enigste sani de, efu yu e bribi na Kristus sani, yu e bribi ini a Kristus sani. Efu yu e bribi ini a konfo sani, yu e bribi na Kristus sani. Dati na a tori. Ma yu no kan go bribi tapu a Kristus sani, dan yu e bribi tapu a konfo sani. Is onmogelijk. Yu e bruya yusrefi, yu e hori yusrefi wan fasi san no bun, en dan yu no de war anga yusrefi, want efu yu de srefi anga, yu de war anga yusrefi, dan yu o abi wan geloof. Yu sabi toch? Wan geloof nomo yu o abi. Yu no go abi tu, yu no go abi dri, yu no go abi fo, yu o abi wan. A no taki tide yu e go a wan konfo prei, dan tamara mamanten yu opo dan yu e go a kerki, dan tamara mamanten yu e go a wan moslim tempel, dan tamara fu yu e go na wan hindu tempel, dan a so yu e waka waka. Suma yu e hori voor de gek? Yu e hori yusrefi voor de gek. En yu no kan hori yusrefi voor de gek, bika yu no sabi efu yu e go so, go so, dat betekent yu no sabi ini san yu mus geloof. Yu no sabi pe yu mus hanka yusrefi. Yu sabi toch? Daarom, efu yu no sabi pe yu mus hanka yusrefi, go suku feni pe yu mopo. Go suku pe yu mopo. Dan te yu sabi pe yu mopo, dan yu o sabi pe yu mus hanka. Efu yu no sabi, no go na wan presi zomaar, no go waka presi zomaar. Den man taki, efu konfo no e moeilijk, no trobi, libi en pe a de. Efu yu no sabi, libi en, no go moeilijk, no go suku, yu sabi toch. Go fende uit fosi, en no meki sma taigi taki, o, yu p'pa ben geloof of yu m'ma ben geloof ini a Christian sani, daarom yu e go geloof ini a Christian sani. A no taki dati yu p'pa ben geloof ini konfo sani, dan yu mus go geloof ini konfo sani, yu mus bigin waka konfo presi, ala sortu sani, disi anga dati. No, a no so a sani de. Yu mus sabi fu yusrefi taki, ei, mi wani a sani disi, mi wani bribi ini a sani disi, a sani disi na a sani san mi mus bribi ini, dan yu e go bribi ini a tori. Maar efu yu no e go bribi, efu yu no abi a bribi ini wan sani, no du en. No du en, bika na soso yu o du en. Of yu o du en gi sma ai. En te yu e du sma ai sani, dan a man no bun. Yu mus du en uit fu yu ati. No du en uit bika Jantje Please Klas e du en, dan yu e du en. No, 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 no. A mopo uit yu ati. Te a mopo uit yu ati, dan yu sabi fa yu e du en. Yu sabi toch? So a tori mus de. Brada nanga sisa, famiri, mati, pe un de, tide mi na wan topic fu taki. Maar o kon automatisch, dan wi o taki san mus kon. Ma yu sabi, mi o taki abra, verleden mi ben taki abra watra, nanga tangi, nanga obiaman. Kon un taki tide abra wan sani san e dangra wan lo sma. Omdat sanede mi taki a sani disi, kon un taki mi e taki en altijd, yu sabi toch. Ma sanede mi taki a sani, want a sani disi na wan sani san e dangra wan lo sma tapu a grontapu, en altijd a de. En dati na a moro bigi problema ini a konfo tori. Dati na a moro bigi wan. Sanede mi e taki na a moro bigi wan, bika meeste sma, kon un taki meeste famiri, a moro sani san den e dangra den, na problema san den abi, san son fu den no sabi dati den abi a problema dati, ma son wan sabi dati a problema dati de. Dan mi wani taki a tori disi fu den sma san a problema disi de e dangra den, èn san yu e yere altijd, èn san yu e si den sma disi e lon go bonuman fu go du den sani disi, èn sma e pai wan lo moni fu den sani disi fu du. Wi o taki abra go teki bakru nanga yorka fu kon gudu. Èn dati na a meeste probleem san libisma abi, Srananman abi. A no blaka buba wan abi en, Yapanesi, Hindustani abi a problema de tu, a problema disi. Èn a de furu dati sonten den no sabi san den mus du. Kande sma e denki dati a sani disi a wan law sani, a wan pleiplei sani, wan komedi sani. Maar a no wan komedi sani, a sani disi de werkelijk wan bigi problema mindri a Sranan bevolking. Ini Hindustani, Krioro, tapseisma, na wan Krioro nanga tapseisma na wan, Yapanesi. Yu sabi toch, a sani disi na wan bigi, bigi problema. Taki, son leisi yu o denki taki a sani no de. Omdat sanede, sma e frede taki abra a tori disi, sma e frede taki abra den sani disi. Èn yu sabi sanede sma e frede? Omdat sma no wani go du mee anga a sani disi, omdat den frede taki den kan kon dede. Èn dati te den go, wan lo tra sani kan opo, dan den frede. Maar a sani disi a no wan frede sani. Un no frede den sani disi. Un no frede bakru, un no frede yorka. Èn un no taki taki no, a no mi go teki, mi no e bemui. A no mi go teki, mi no abi noti te maki anga dati. Fout. Na wan bigi fout yu e meki. Èn te yu e taki sani anga yu mofo, yu mus de voorzichtig san yu e taki anga yu mofo, want san de na lontu san yu no e si anga yu ai, san yu arki. Èn a moro betre yu tapu yu mofo te yu no sabi sani. A moro betre yu no e taki neks anga yu mofo. Efu yu no wani du mee, dan yu libi en. Efu yu no wani du mee, libi en, no go klets, no go taki sani anga yu mofo zomaar. Bakru san sma go teki fu kon gudu, of fu kon abi wan sani, of fu kon meki den pikin fu kon koni of wat. Èn den sma san go teki den, leki efu wan tante fu yu go teki en, of yu m'ma of yu p'pa go teki en. Moro furu na te p'pa, m'ma go teki en, of te granm'ma go teki en, of granp'pa go teki en, dan yu abi problema. Efu yu tante go teki en, yu m'ma sisa go teki en, of yu m'ma brada go teki en, dan yu no abi frede, yu no abi problema nanga sani dati. Ma efu yu m'ma go teki en, of yu p'pa go teki en, of yu granm'ma of yu granp'pa go teki en, dan yu abi problem. Yu sabi toch, yu abi bigi problem. Son leisi a kan de so taki yu no abi problem, want dan son leisi a m'ma of a p'pa of a granp'pa of a granm'ma seti ala sani dati un sa e kon na problem. Of a ferteri wan sma ini a famiri taki luku, so, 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 so de. Èn te a yuru doro un mus du so, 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 yu a sani, yu a bakru of a yorka. Dan problem no de. Ma meeste geval, a de so taki den sma no e taki. Den sma, mi no sabi efu na syen den syen, of sani, mi no sabi. Yu sabi toch, mi no sabi. Dan te den no taki, dan den libi a tori so. Den libi a tori so gi den pikin san mus kon na baka of san de. Èn son leisi den sma disi e go na sabana, dan a tori disi e tan. Èn dan san e psa later, dan den sma disi san tan baka no sabi, den pikin fu den, den bigin kon abi problema. Ma dan den pikin disi sa gro kon, den no abi ferstan noti noti fu den sani disi, want den no si noiti pe Jantje of Joosje of suma abi wan prei of du ini wan sani. Den no abi no wan sani, den no sabi noti noti fu a tori disi. Den no sabi taki Want den sma no ben du den sani fesi den, den no sabi. Yu sabi toch, den no sabi neks, neks. Dan te den sma disi kon bigin abi problem, dan den no sabi san den mus du. Den no abi no wan idee, den no sabi san den sani betekent, den kisi boskopu, den no sabi san den sani betekent, want den sma no e du den sani disi, den no e denki den sani disi, want kande den m'ma of den p'pa e go a kerki fu go kibri den ede, want dati de furu, taki a famiri e lon go a kerki, son fu den, want den no wani bemui anga sani, dan den lon go a kerki, den poti den pikin ini kerki taki ai, den go a kerki, den pikin kweki ini kerki. Ma den no sabi a baka pisi fu sanede a m'ma lon go a kerki, of sanede, sorry, of sanede a p'pa lon go a kerki, den no e taki. Den no e taki sanede, omdat sanede den no wani meki den pikin sabi, den no wani den pikin abi bemoeienis anga den sani disi, maar a wan fowtu san den meki fu no meki den pikin kon bemui ini den sani disi fu taigi den pikin. Omdat sanede, winsi san yu lon go a kerki, yu leki m'ma of yu p'pa of suma lon go a kerki, no taigi den pikin, yu mus sabi a sani disi san yu granm'ma of yu m'ma of yu p'pa brada of suma of yu m'ma, p'pa of yu granm'ma go teki, de ini a famiri. A sani dati no e gwe. A sani dati e tan ini a bere solanga a o tan te a laste wan de ini a bere. Yu sabi toch, a no e gwe. Dan yu san e denki yu e tyari yu pikin go a kerki, hori yu pikin ini kerki, fu no miti den sani disi, na wan bigi fowtu san mi kan taigi un e du. Sanede mi e taki a wan bigi fowtu? Yu aksi mi sanede. Yu sabi toch, kerki na bun. No, no, no. Na yu e hori yusrefi a spotu, èn yu e opo problema gi den pikin fu yu san de anga den wan san e kon a baka. Want san e psa, na a sani disi, a bakru anga yorka, san yu granm'ma of yu m'ma of yu p'pa of yu granp'pa go teki, o kon now na wan fu den pikin, èn o tyari boskopu gi a pikin. Yu sabi toch, of o tyari boskopu gi a m'ma, a p'pa, èn o sori taki luku so, so, so de, mi de, mi bakru de ini a famiri, mi na a bere bakru, mi de ini a famiri. Yu sabi toch, you know, disi go teki mi, èn disi meki wan mofu anga mi, èn mi wani den sani dati. Meeste geval, a famiri, den sma no e arki a boskopu, den sma no e du neks. Den sma no e du neks, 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 neks. Now, a bakru e teki mandi, want a bakru feni taki, ei, mi gi unu ala sani, èn mi meki mofo, èn di a sma san go teki mi no de moro, dan unu san de now mus luku mi. Want mi e gi unu ala sani san un wani fu mi. Un e nyan ini en, un e dringi ini en. Dat betekent, un mus gi mi san mi wani. Efu a famiri no e du san den mus du, dan san a man disi o bigin du, a bakru disi, dan mi o taki, ai, a bakru takru. Nee, a bakru no takru. A bakru no takru srefsrefi, want a no a bakru go teki kon suma ini a bere. Na den go teki a bakru kon ini a bere, den go teki a yorka kon ini a bere. A bakru no takru, a yorka no takru. Na yu sa go teki en anga den wan san tan abra. Na takruwan. Dan a man o bigin, kande a man o bigin du law. Meeste geval, san a bakru e du meeste, te den sma disi go a presi, of kande te den de a wan presi gewoon so, sani bala de tapu, sma o prakseri na winti bala, konfo bala de tapu. Noti, noti, a no konfo. Na tyiman e bala de tapu, na syen e gi den. Daarom son leisi, Dan wan son leisi yu e si taki sma de a prei, of sma de a presi, son man den e bari. Son man den e bari, son man den e prei taki den e prei kisi konfo, ma na wan tyiman de na den tapu. Daarom mi e taigi unu tu taki un no mus go, te un e go a presi, no brasa sma zomaar. No brasa sma zomaar, want yu no sabi san yu e brasa. Winsi a yu mati, winsi a suma, no go brasa. Yu sabi toch. Dan san a bakru disi o bigin du, leki fa mi taki, a bakru disi o kon, o bigin bari a tapu den sma zomaar. Efu den sma disi lobi go a konfo prei, of den go a wan fiyari oso, dan den man prei wan konfo singi, dan den sma o bigin de bari. Yu sabi toch, lolo a gron. Meki bari. Yu sabi toch, want te bakru e kon, bakru lobi meki bari toch, den bari bun tranga. Ya! Yu sabi toch. Seki den anu, poti den anu na loktu sei. Prei dati den mandi, ala sortu sani. Prei mandi, du ala sortu nonsens. Yu sabi toch. Ma meeste geval, na tyiman, a no konfo bari na den tapu sma, na tyiman bari na den tapu. Sanede a man e du dati? A man o meki un ai opo taki luku, winsi san un du, mi de. Un abi fu luku mi. Un abi fu luku mi. Te dati no sari, san a bakru kan du tu, a kan meki wan pikin ini a famiri kon siki. San a kan du tu, a tyari boskopu, soso hogri boskopu kon ini den dren. Wan lo fu den e kisi boskopu ini den dren. Den bigin kisi wan lo frede boskopu, ala sortu sani den si. Ala sortu sani den si ini den dren. Yu sabi toch. Èn meki den frede. Soso fu meki un opo fu du san un mus du. Yu sabi toch. Want a man wani taki un mus du san un mus du. Dan te un no opo, toch, dan a man disi kan du tu dati wan fu den pikin, a moro konu ini a famiri, kon law. Dati na wan fu den sani san a man kan du. A man disi no e prei. A man disi no e prei. Yu sabi toch. A man kan meki wan fu unu kon law ini a famiri. Èn te a man bigin du den sani dati, a man kan meki wan fu unu kon malengri tu. Yu sabi toch. Wan ini a famiri kan malengri, of tu dri kan malengri. Dati a man kan du tu. Yu sabi toch. Un o denki taki a man hogri. No, a man no hogri. A man wani san a man wani. A man meki mofo, dan a man wani a sani dati. Yu sabi toch, èn efu un no du, dan na problema. A moro bun sani san un mus du, na taki a tori. Efu un kisi boskopu, kande un no sabi san den boskopu betekent, aksi wan bigisma, go na tante, go na omu, taki: Omu, luku, mi dren so, mi dren so, san na en? Yu kan taigi mi san na en? Un kan leg mi uit san na den boskopu, san mi mus du, san un mus du, èn san un kan du fu a sani disi kon kaba. Dan efu a famiri wani, meeste geval yu abi problem taki famiri no wani du mee. Yu abi famiri taki, yu abi son leisi wan famiri wani du mee, yu abi famiri taki wan sma no wani du mee, of wan no wani. E kon taki yu kisi a boskopu, yu go taigi famiri: Luku, mi kisi so wan boskopu, so wan boskopu, mi no sabi san a betekent, mi go a wan bonuman, a obiaman taigi mi taki so, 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 so. Èn dan mi kon na unu, kon aksi unu taki fa un wani du mee. Dan son leisi en moro furu famiri e taki no, mi no e bemui nanga den sani dati. Mi no wani sabi noti noti. Want san na a sani, a sani disi tyari wan lo sani, wan lo wroko, wan lo moni, want den obiaman fu tide, den diki den sma ai, mi e taki diki sma ai, omdat sanede a dati den e du, mi o taki en krin, den diki sma ai, den denki den sma na miljonairs, den denki den sma abi moni, dan den diki den sma ai. Den diki den sma ai omdati greedy, hebzucht, yu sabi toch? En dati a den sani, den no trobi. En dati a wan slechte, slechte sani fu den obiaman disi. Mi e taki en krin. Na, mi no trobi. Krin taki na krin libi. Den man hebzuchtig, den man greedy. En a wroko, a no wan wroko fu aksi moni. Mi no abi niks te zeggen, niks te maken san sma e taki. Ma mi e taki a sani disi a no wan wroko fu meki moni. Ma den man e teki a sani leki wan wroko. Yu sabi toch. Den man e teki a sani leki wan wroko. Den man, a sani a no wan wroko, a obia wroko, a obia sani disi a no wan wroko. Is niet een werk, un mus sabi a no wan wroko, opo mati un go wroko nanga nonsens. Yu sabi toch. A sani disi a no wan wroko, a no wan sani fu meki moni. Ma na dati den man disi poti a sani na wan sani fu meki moni, den hebzuchtig donder. Yu sabi toch. Yu sabi toch, mi e taki a sani e meki mi mani te yu psa. Omdati wan lo famiri de san abi wan lo problema, en den no abi a moni fu go los den problema op. En dan den sidon, en dan wan lo sani e psa nanga den. Ma a no taki dati den no wani du den sani. Ma na a moni san den mus go pai den fufuruman disi. Yu sabi toch. En dati na a probleem. Yu sabi toch. En mi howpu dati den bakru, den yorka e hori rekening nanga den sani disi taki den sma no abi a moni. Want te den mus go du a sani disi, dan den fufuru donder disi e diki den sma ai. Maar kon baka tapu a sani disi taki efu yu abi siksi brada nanga feifi sisa, en kande dri of fo wani du a wroko disi, a sani disi fu yepi a bakru nanga a probleem san a abi, want a bakru wani en tangi, want a meki mofo nanga sma san go teki en. Maar dan meeste geval, dan te yu go na wan bonuman, dan a bonuman lobi taki a sani disi, en altijd taki a sani taki a heri famiri mus de bij. Dan mi o kon baka tapu den fufuru donder. Omdat te furu sma de, te ala sma de, wan lo sma de bij, dan den man aksi moro moni, want den man o prakseri efu mi aksi wan 9000, en feifi sma de, dan den kan prati a sani fu pai a sani. A daarom den man e aksi taki wan a heri famiri mus de bij. Ma mi o taigi unu taki ala famiri na fu de bij. Na fu. A no de nodig. Yu sabi toch, sma o taigi mi taki, ya, a de nodig. A no de nodig. Want mi o taigi wan sani, efu mi wani du mee, mi sisa, tu of mi sisa, tu of mi brada nanga de rest no wani du mee, dan a no kan de so taki a bakru taki un alamala mus kon, un ala mus de, ma den no wani du mee, dan fa wi e du? Fa wi e du? Dan wi o sidon nomo, dan a bakru e kiri unu, of a bakru e maringi, a bakru e law unu? No. A bakru o de tevreden nanga san a man kisi. Solanga a bakru man kisi san a wani, a bakru de tevreden. Yu sabi toch, a bakru de tevreden solanga a man kisi san a wani. A man de tevreden. Yu sabi toch, want a probleem dati a man si taki, ei, mi o kisi san mi wani, mi no trobi omeni sma de bij. A man o breiti falek. Yu sabi toch? Maar a no de so taki pe yu go na obiaman, obiaman taigi yu ala sma mu de bij. Na diki a man wani diki ai moro, un ai moro, daarom a e taki ala sma mus de bij. Yu sabi toch? Want san o psa now, efu dri of fo sma de mee, dan san wi e du now? Dan san o psa, dan wi e meki mofo nanga a bakru taki luku, Jantje Klaas, Johnny, Jolanda, Johannes, no wan du mee, maar un wan du mee, un o meki mofo nanga yu, taki mi pikin pikin san e kon no abi problema. Yu sabi toch? A bakru no taki no. A bakru no taki no, mi wani alamala. Nee, a bakru no taki a sani dati nooit. A bakru de tevreden nanga dati. Want a bakru sabi o kisi san a wani, dan a kaba. Yu sabi toch? Maar den fufuru donder, mi o kon baka tapu den fufuru donder, den hebzuchtig. No wan wroko, no wan du niks. Den man e teki a sani leki wan wroko fu diki sma ai. Dan den o kon aksi, den o kon taigi yu nonsens taki no, ala sma mus de bij. Yu sabi san mi taigi en? Taki yere no, a bun. Ala sma mus de bij. Dan yu no abi dan wroko. Want den draw no wani du en dan kaba. Den no o kon, winsi san un du, den no o kon. Luku efu a no taigi no span, un kan kon, maar un o pai so wan moni, maar toch un pai. Winsi den trawan no wani du en bij, maar toch un pai a moni san mi aksi unu. Luku efu a no taigi un dati. Mi e bet fu sure a obiaman o taigi un taki un mus pai so wan moni, èn na so wan moni un pai, a no trobi suma e du mee, suma no e du mee, ma un pai a moni dati. Un no taki moro taki ala sma o du mee. Solanga un man pai, efu a man aksi un 10.000 dala, a man o, èn un wani pai a 10.000, yu o si en o taigi taki, un no span, un o du wan sani, dan den wan sani o du mee, yu sabi toch, dan ala sani, a man o suku taki wan lo nonsens fu drai un ede. Yu sabi toch. Want efu a man sabi taki na tu sma nomo, dan a man no man aksi unu furu moni. Ma te 10, seibin sma de, dan a man sabi taki a kan aksi omeni moni. Na dati a de fufuru donder e du. Un mus sabi den sani disi. Un mus sabi den, sanede mi e taki den sani disi, omdat un mus sabi den sani disi, want den bonuman, den obiaman fu tide, a sani de na soso moni, a sani de a no fu a wroko, a sani de na soso a moni a de. Soso moni. Yu sabi toch? Soso a moni a tori dati de. Omdat mi e taki en baka, a wroko disi a no wan wroko, a wan liefdewerk, a no wan moni sani. Yu sabi toch? A no wan moni wroko taki te yu bari wroko yu mus kisi pai. Te a obia bari wroko, a obia mus kisi pai. Nee, a obia no abi moni fanowdu. A obia no abi moni fanowdu. Efu a bonuman kon taigi yu, a bonu uman kon taigi yu taki a obia taki a mus pai son moni, yu mus taigi en plen dati a e lei gi a obia. Yu kan taigi en taki mi taki, mi Gino Finyan taki a e lei gi a obia. A e lei. Yu sabi toch, un kan kari mi nen, mi no abi trobi, un kan taigi en taki a wan lei donder, hebzuchtig, greedy. Yu sabi toch, a e lei. Want den obiaman, den obia uman no wani go wroko, den lesi, den wani kon gudu, den wani kon rei bigi wagi, den wani meki bigi oso, anga sma moni, san sma no abi. Yu sabi toch, san sma no abi, den wani teki sma moni, san sma wroko tranga, trawan go leni moni, trawan go du omeni sortu sani, du fu kon na moni fu kon, soso fu tyari yepi kon, dan yu leki wan obiaman e go teki a sma moni. Yu no sabi dati a moni a no wan bun moni. A moni dati a no wan bun moni, winsi san yu du anga en, a no wan bun moni. Yu sabi toch. Ma in elk geval, yu kan, efu yu brada, yu sisa, efu dri of fo sma kan go, un kan du a wroko, a wroko disi kan du. Daarom un no frede efu un sabi taki yu m'ma, yu p'pa, yu granm'ma, yu granm'ma go teki sani, un no frede fu go du en. Mi o taigi unu, a wroko disi a no wan bigi wroko. A wroko disi a no wan bigi wroko. A bonuman o taigi taki a wan bigi wroko, a bonuman e lei. A bonuman, a obiaman disi e lei, a obia uman disi e lei. A no wan bigi wroko. Yu sabi toch. Solanga a bakru, a yorka no du ogri, dan a no wan, winsi a du ogri bai na famiri, a no wan bigi wroko. No wan sani bigi fu du. No wan sani no tranga fu du. Efu yu abi wan kankan obia na yu tapu, a obia sabi san a mus du. A obia sabi precies san a mus du fu poti ala sani na fasi. Ma sanede a obiaman disi, a obia-uma disi e taki a wan bigi wroko, a man wani meki yu pai bigi. A man wani meki yu pai bigi, daarom a man o taigi yu taki a wan bigi, bigi wroko, a wan hebi wroko. A e lei. A man e lei, openlijk a man e lei. Den man disi na soso moni. Den man e yusu, den man e gebruik, den man e gebruik, fa den man e taki a sani. Den man e gebruik wortu fu meki yu frede. Èn den man o taigi yu sani fu meki yu frede. Yu sabi toch, fu soso meki yu go suku a moni fu kon tyari en kon gi den, den kan bai disi, bai dati, of gi wan buitenvrouw. Of gi den uma, kon poti en so. Yu sabi toch. O, na dati den man e du. Dati den man e du, noti noti. Dati den man kon wai den wagi, den man kon poti oli den wagi, den man kon du ala sortu nonsens. Anga yu moni san yu wroko tranga. Yu sabi toch. Te mi e taki a sani, sma o feni taki, den obiaman o feni taki mi e taki nonsens anga mi. A no nonsens mi e taki anga un sani, un saka un kindi na gron, dan un aksi Ananta efu a seri a obia dunu. Dan un kon baka na mi kon taigi mi taki mi e taki nonsens. Yu sabi toch. Mi no e taki nonsens, omdat mi sabi, omdat mi krin anga misrefi. Mi krin, mi ati krin, mi anu krin. Yu sabi toch. Te mi e taki, mi e taki krin fu mi ati, krin fu mi anu mi e taki. Mi no e taki law. Yu sabi toch. Want na san a de. Gridi fu unu, hebzuchtig, bigi ai. Yu sabi toch. Want den sma san de san abi problema. Den sma no go suku, ma a de kba, dan un mus yepi den. Un mus yepi den, un mus yepi den, omdat sanede mi e taki un mus yepi den, omdat den no sabi, dan wi leki obiaman san abi den obia disi, na Ananta sende gi unu fu yepi den, yepi unu. Yepi den sma. Yu sabi toch? Yepi sma, meki den sma kon sabi fa den mus du te den problema disi kon anga den. Sori den san den mus du. Yu sabi toch? Puru den sani disi. Ananta no taigi den m'ma of den p'pa of den granp'pa of den granm'ma fu go du den sani disi. Ma sonten, sonten sani pasa. Èn den sani disi de na grontapu, den sani de fu gebruik, dan sma e gebruik den. Mi no e taigi sma fu go teki bakru nanga yorka, ma den sani de. Èn efu den sani de, dan den sma e gebruik. Yu sabi toch? Dan efu problema waka miti den, èn efu a famiri no taigi den taki luku so, so, so un mus du, dan wi leki obiaman mus yepi den. Ma un no go taigi den sma, den sma pai omeni dusun dala, teki den sma moni. Yu sabi toch, èn meki den sma frede. Yu sabi toch? Mi o taigi unu dya fu uit dya tapu den sani disi. Te yu abi bakru, yorka ini famiri, dati un no meki den sani disi frede unu. Un no meki den sani disi frede unsrefsrefi. No meki den, un no frede bakru, no frede yorka. Te mi e taigi yu taki un no frede bakru, yorka, omdati den sma tapu a grontapu disi e taigi sma law, taigi sma taki bakru nanga yorka na takru sani. Èn a no de so. Luku yusrefi, yu na takruwan. Want sanede mi e taigi wan takruwan? Omdati na un e go a berpe, un e go a busi, go teki den sani disi. Den sani de dape gewoon, den sani no e du no wan sma lastig, na un e meki den go lastig den. Yu sabi toch, na un e go fala lastig. Dan suma na takruwan? Yu sabi toch, na un na takruwan. Want efu un no go teki den sani disi, toch, dan Den sani disi no kon val un lastig, ma di wi e go teki den sani disi, dan dati o psa. Yu sabi toch? Dati o psa, no wan tra sani no psa. Dan un no frede gi den sani disi. Un musu sabi fa wi e wroko nanga den. Sabi fa wi e behandel den sani disi. Efu un go teki den, un mus sabi taki un abi sorgu. Èn a sorgu o de tego. Yu sabi toch? A no de taki te yu go teki en, dan te yu kon gudu of te yu kon abi san yu abi, dan yu trowe en na wan sei, dan yu fergiti en. No. Dan dape a problema e kon. Èn te yu go teki den sani disi, yu mus sabi, yu mus taigi yu pikin taki luku, ei, a wenkri e drai, mi e seni yu go a bigi skoro, yu e feni wan bun wroko, yu e feni wan bun man, yu abi ala sani san yu wani yu e feni, yu e feni moni, yu e feni ala sortu sani. Yu mus taigi a pikin fu yu taki ala den sani disi a no gewoon den e kon, ma na a sani disi e yepi unu. Yu pikin e koni, yu pikin koni, a no zomaar. Ma na so, so, so e meki a pikin koni. Dan yu mus leri a pikin taki, yu mus leri den pikin fu yu taki luku no. Sowan ten, sowan ten, yu mus tyari so, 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 yu mus du so, so, so gi a sani disi. Luku a sani disi na dya a de, na a sani disi dati nen. Yu abi kon du so nanga en, yu abi du so nanga en, yu abi du so nanga en. Te yu meki a mofo nanga yu pikin fu yu, problem no de. Problem no de srefsrefi na famiri, a no wan problem na famiri. Yu sabi toch? Ma solanga yu no taigi den pikin fu yu, den granpikin fu yu, dan yu o abi problem. Yu o abi problem, a famiri fu yu abi problem te, te go. Yu sabi toch? Fa mi e taki so, sma o prakseri, fa a man disi e taigi den sma fu go so, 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 no. Mi no e taigi no wan sma go teki bakru. Mi no e taigi no wan sma go teki yorka. Voorkomen probleem, mi e taki te yu go du den sani disi yu mus sabi taki sorgu de fu tego. Mi o go snel taki baka snel tapu a bakru nanga yorka tori. Mi ben taki abra sma sa go teki bakru fu kon gudu of kon abi sani. Ma mi o taki a sani disi baka, a tra sani baka, a sem sani bakru. Sma sa go teki bakru fu go du, fu kiri sama, fu malengri sama, fu meki sma kisi probleem. Den sma dati, a bakru den tyari kon ini a famiri fu kiri. Èn te yu tyari bakru ini a famiri fu kon kiri sma, dan yu sa tyari bakru kon ini a famiri fu kiri sma, yu abi bigi, bigi, bigi problema na yu tapu. Yu abi bigi problema na yu tapu, omdat sanede mi e taki yu abi bigi problema na yu tapu. Efu yu no du san a bakru, san yu nanga a bakru meki, anga den pikin fu yu no sabi, dan a bakru disi nanga yorka o kiri den sma ini a famiri fu yu. A bakru disi, efu yu go seni en fu kiri sma, yu abi, a famiri dati abi moro moro problema ini a famiri. Èn un no mus denki te un go teki bakru fu du ogri, of tyari go teki moni, taki yu kan wasi puru uit famiri. Yu no kan wasi puru uit a famiri, noiti, noiti. No leki wan bonuman taigi yu dati yu kan wasi puru uit famiri. Yu no kan wasi puru uit wan famiri. Want a famiri no kan bai, yu no kan, wan sma no kan bai yu. Yu de ini a bere, yu tan ini a bere. Yu no man wasi mopo. Yu no kan wasi mopo uit a famiri srefsrefi, is onmogelijk. Yu sabi toch? Dan efu a bakru disi, disi wi e taki baka a bakru san e kiri sma, san yu go teki fu kiri sma. Yu mus sabi, a bakru disi, efu un no e du san un mus du, a mofo san un meki anga en, un du, un no du, a bakru disi o kiri unu esi-esi. O kiri unu esi-esi. A man dati o kiri. A man dati no o kon malengri du dati, no. A man o kiri direct. Want un gwenti, un teki a man fu go kiri sma, te a man kon baka, a man no kisi sma, a man o kon kiri unu. Want a man sabi a sani dati kba, a gwenti san a sani de kba, a man o kukiri unu. Yu sabi toch? Daarom den bakru disi, efu yu sabi yu famiri go teki fu go kiri sma, yu mus sabi taki yu mus du esesi fu poti en na fa. Yu mus du esesi fu gi en san a wani. Want te yu no gi en, o kiri a heri famiri srafsrafi. Yu sabi toch? A man disi na a no kon plei. A man, a wroko fu a man disi, mi o taki en, o de, efu a man bigin kiri sma ini a famiri, a obiaman disi sa wroko a wroko, a mus de kankan. A mus de bun kankan. Want efu a no de bun kankan, o kisi probleem. O kisi probleem gevaarlijk. En meeste geval, meeste geval, meeste geval, bonuman no wani teki den wroko disi, omdat san e kan pasa, dede kan fadon te a wroko e wroko. Yu sabi toch? Meeste geval, bonuman o taigi taki a no man yepi unu. Of a man o seni go na wan tra sma, a man o taigi unu mi no man du a wroko. En yu sabi, mi leki wan obiaman o taigi unu plain. Toch? Mi na krin taki krin libi. Mi no e du den wroko dati. Efu yu famiri go teki yorka bakru fu kiri sma, yu no mus kon na mi fu yepi. Mi no o yepi yu. Omdat san ede, mi no e du den wroko dati. Leki fa mi taki, den wroko dati na gevaarlijk wroko. Want den wroko dati abi furu ini en, dan mi no wani fasi den wroko dati. Yu sabi toch? Want kande a heri famiri disi na wan famiri san soso ogri den du. En a famiri san wan ogri famiri, dan mi no e moksi nanga den sma disi, omdat san ede, den sma disi a soso ogri den ben du ini den libi, en den du te nanga dei tide ini den libi. Dan mi no e yepi den sma disi, mi o taigi den plain taki no, mi no man yepi yu. Ma efu yu famiri go teki fu kon gudu of san so, en wan probleem, den wroko dati mi e du. Ma efu yu famiri of yu leki libisma go teki wan bakru fu du wan trawan ogri, dan yu kon now, want a yorka bigin moeilijk, dan yu kon aksi mi fu puru a yorka na yu tapu, of a bakru, mi o seni gwe, mi o taigi yu go na a sma san go teki a sani gi yu, meki a sma disi puru na bakru of a yorka na yu tapu. Want san ede, efu yu go teki wan yorka, of yu granma of suma go teki wan yorka fu kiri wan sma, dan yu mus luku bun tu taki na yorka san go a sabana, san yu famiri kiri a libisma, yu kiri a libisma. Dan efu den sma, a famiri taki opo, dan den seni a yorka baka kon gi unu, dan yu o abi tu yorka, tu bakru nanga yu. Want wan bakru, a mati fu en na wan yorka. E waka nanga wan yorka. Den tu man dati e waka samen. Daarom te wan sma seni wan bakru gi a sma, ya, wan yorka de bij. Daarom te yu go na wan presi, dan wan obiaman taigi yu taki ai, mi puru a bakru na yu tapu, dan yu mus aksi en pe a yorka de, san yu du nanga yorka. Want a mus puru a yorka tu. Want efu a no puru a yorka, dan a yorka de tu. A yorka o tan. Yu sabi toch. Daarom mi o taigi unu wan sani fu dya uit, taki no du wan sani san yu sabi a no bun. No go kiri, no go teki bakru yorka fu kiri sma. No go teki bakru fu kon gudu. Ma efu yu wani, yu kan go. Mi no e taigi yu taki yu no musu go. Want yu mus sabi Te yu du den sani dati, altijd yu o abi wan terugslag. Yu o abi altijd a negatieve o kon na yu baka. Altijd. A negatieve altijd o kon. A no trobi san yu du. Daarom te yu e du wan sani, yu mus sabi, yu abi positief, yu abi negatief. En yu mus denki altijd negatief, positief. Yu mus sabi taki, ei, a man disi o bun. Ma yu mus denki taki, ei, san na negatief fu en? Yu sabi toch? Efu yu sabi, yu o taigi den pikin fu yu, dan yu mus taigi den pikin fu yu den tori disi. Ma mi sabi, den sma sa go teki sani fu go kiri sma, den no e taigi no wan sma. Omdat san ede den no e taigi no wan sma, den no wani meki sma sabi fa den ati takru. A daarom den no e taigi sma. Yu sabi toch? Maar fu dya uit, mi wani taigi unu taki konfo na den moro bun sani san Nana Tata seni kon gi unu. Den konfo na fu bescherm unu. Den konfo na fu snapu nanga unu èn sori unu fa wi e libi tapu na grontapu, fa yu mus libi tapu a grontapu mindri trawan. Den konfo de fu yepi yu ini a libi. Yu sabi toch? Den konfo de èn den o de altijd ini mindri unu. Un no man si den nanga gewoon krin ai, den wan san no man si, den wan san e si man si den, ma den wan san no man si, no man si den. Den de a lontu. Un mus sabi taki bakru nanga yorka a no ogri sani. Omdat san ede, bakru nanga yorka no e fal unu lastig, na unu leki libisma e fal den lastig. Na un libisma e go teki den fu du san den wani den mus du. Èn efu mi o taigi un wan sani ya fu dya uit tu, efu konfo no e moeilijk yu, no go na wan bonuman zomaar go lasi yu moni, go aksi law. Solanga konfo no e trobo yu, solanga konfo no e bari yu koko, no go diki, diki, diki. Efu yu m'ma, efu yu p'pa, efu yu omu, efu yu tante, konfo ben kisi den, no go denki taki konfo o kisi mi tu, of konfo disi of konfo dati. Mi wani kisi konfo tu, of konfo mus bari mi koko tu. No, no, no. No meki sma taigi, no meki omu kon taigi taki, ei, mi o abra konfo, mi o abra konfo kon gi yu. No meki wan omu of wan tante of wan yu p'pa kon taigi taki, ei, mi o abra den konfo san mi abi, abra den kon na yu. A sani dati na onmogelijk, na nonsens. No wan konfo no e abra, no wan sma no man abra wan konfo go gi na wan trawan. A tori dati no e bestaan. San den man kan abra gi yu na sani san den si a obia e du, dan den kan leri den sani. Ma abra obia of abra konfo kon na yu, a sani dati no tru. Enigste fasi a sani dati e pasa, na te den man meki sweri obia. Te den man meki sweri sani, a dati a kan pasa. Ma konfo san a mopo, pranasi konfo, ne wan sma no e abra en kon gi wan trawan. Na soso sweri sani, soso meki sani. Meki konfo dati. Famiriman, mi e bari un fu dya wan bigi odi. Mi howpu taki mi opo un ai tide na tapu den tori disi, bakru nanga yorka, taki un sabi taki den tori disi na tori san de ala dei moksi mindri wanu. Famiri abi den problema disi furu furu. Wan lo famiri de. Den de abra watra, den de na Sranan. Moro furu ala presi tapu a grontapu den de. Den de ini kerki go kibri den ede. Den de ala presi. A problem disi na wan bigi problem ini famiri. Wan bigi problem. Tra wiki mi o go taki abra kirifodu. Mi o taki abra kirifodu bika na bijna a sem sani fu a bakru nanga yorka. Bijna. Ma a no a sem. Ma bijna. Yu sabi toch. Ma mi howpu èn mi sabi taki a tori san mi tyari kon gi unu, dati a opo un ai èn meki un sabi taki den sani disi de èn oplossing de fu den. Iniwan problema abi oplossing. Famiri, mi wani bari un wan bigi odi tide ini a bakana sonde bakanisi tapu 12 februari 2017. A konfo na wi sani ben de baka èn presenteer by Gino Vient vanuit New Jersey, USA. Mi wani bari un alamala wan bigi odi. Paraman, Koroman, Nikerman, Saramakaman, Kownaman, Brokopondoman, den tapusei sma, den brada sma fu mi. Mi wani bari un alamala wan bigi odi èn un tan tyun tapu a station, want den poku san mi e plei e go doro. Mi wani bari den sma tapu Parapasi wan bigi odi, mi kisa Connie Watson tapu Parapasi dape na Overtoom. Anga den sma dape na Javaweg, den famiri Becker, anga den famiri Perouti, Watson, Vient, Pengel, Pret, Piro, un alamala, ala den Paraman, mi e bari ala Paraman wan bigi odi, want un alamala na Paraman, alamala na famiriman. Mi e bari un alamala wan bigi odi èn un geniet tide fu den poku, un geniet eenmaal 24 fu den poku san mi drai tapu Radio Goya Konfo. Is te beluisteren op de internet. Èn ala sonde wi abi a program A Konfo na wi sani. Èn mi e taigi unu taki a ben de wan bigi bigi blessing tide fu kon na a station fu kon taki nanga unu tide. Yu sabi toch, want mi lobi san mi e du èn mi e si en wan bigi sani fu du. A website na wintipoku.radiostream321.com. Baka wintipoku.radiostream321.com te beluisteren. Èn un kan go tapu mi Facebook fu arki den program disi o de tapu mi YouTube channel. Èn a program disi o de tapu YouTube tu te beluisteren. Efu un wani luisteren, efu un misi en, un kan go tapu YouTube baka te beluisteren a show. Ya mensen, mi wani bari un alamala wan bigi odi fu dya. Èn mi e bari un wan switi, switi, switi sonde bakana tide. Mi na Gino Vient, mi e bari un alamala odi, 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 odi.